Por eso sí me voy a sacar cuenta. Ah, contra la gente de Atlético. Sí, sin duda. Pero no realidad. Acuérdate que el problema te lo puede generar Atlas. Claro, claro, claro. No, no, ya no tiene que ver ni siquiera con la clasificación o no de Morelia. De hecho, no depende de ese grupo. Dear Christopher, here is your friend Thomas the Bueno, Tank entonces, Engine. ¿qué le He pedimos a wanted to come out of Zacatepec? his station yard and see the world. Que gane These papá. stories tell you how he ¿Qué did pasa? it. Ya nos I hope enteramos, people ¿no? like them, because you helped me to Sí, make bueno. them. Your loving Sucedió el Daddy. año pasado, sucedió el torneo pasado. Estoy revisando este tema. El torneo pasado sucedió. Sí, por ejemplo, ubicaron. Bueno, pensarás aquí que de esos 6 equipos, es una casualidad tremenda, ¿no? Empatados con 6 puntos. Estoy hablando de la clasificación general del torneo pasado. Y con 0 de diferencia de goles. Es una casualidad tremenda. Claro, pero luego te tienes que ir a los goles anotados. Bueno, pensarías que sí, ¿no? No, pues no. Ahí se fueron al criterio tendría que meterme a la tabla de grupos para ver qué criterio utilizaron. Porque, por ejemplo, el que más goles anotó fue Lobos, hizo 7. Y estaba ubicado en la tercera posición de esos 6. De esos 6 equipos. Celaya hizo 5 goles y era primero. Querétaro hizo 5 goles y era último de esos 6 equipos. Entonces, lo que buscas aquí es, y creo que lo entiendo así. And I'm going to tell you a story about trains, folks far apart, touching railroad. No tengo idea.